protecti orel ringoin. Iam patro cae filo iris sur voio. Subite ili rencontis rabiston, kiu pretis pri rabi ilin. La filo portis orain orel ringoin, do la patro timis, ke la rabisto forprenos ilin. Li ectiris la oreloin del filo, sed la oreloin ne povis tui disigi jellia tiroa li do de transis la capon del filo por protecti la oraen ringoin. Poste, ciem la rabisto foriris, li provis remetti la de transitan capon, sed neniel successis. Ciui briridis la malsagian patron protio.